na Bélgica já há umas 2 semanas já, então eu me sinto bem e me sinto pronto para estar em campo. E como é a temporada aqui? Ah, ela está sendo muito boa para eu ver os novos companheiros, para eu conhecer eles e para que eu possa ver o que o treinador quer, o que ele pede. E é isso, está sendo muito bom. Öncelikle kendimden başlayacak olursam eğer fiziksel olarak gayet iyi gittiğini söyleyebilirim. Çünkü buraya gelmeden önce de Belçika'da da eski takımla birlikte 2 haftalık bir kamp sürecinden buraya gelmiştim. Dolayısıyla fiziksel olarak kendimi gayet iyi hissediyorum diyebilirim. Kamp dönemimizle alakalı olarak şunu söyleyebilirim. İyi gidiyor kamp. Benim için de büyük bir fırsat aynı zamanda. Çünkü yeni takım arkadaşlarım var. Arkadaşlarım adına ben de yeniyim aslında. Hem onların beni hem de benim onları tanıyabilmem adına güzel bir kamp dönemi geçiyor. Ve aynı zamanda da bu kamp döneminde hocamızın benden isteklerini, taleplerini, neler istediğini öğrenebilmek adına iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum ben. Önce başarılar dileyim. Boa sorte aqui. Farklı bir coğrafya, farklı bir Um país diferente, companheiros diferentes agora. Sobre a adaptação, o que você acha? Porque é difícil se adaptar aqui, o que você acha sobre o seu período de adaptação? E me pergunto, o treinador, o que está pedindo? O que ele está pedindo especialmente nos treinos de vocês, nos jogos também? Primeiro, muito obrigado, né, que ele me deu boa sorte. E é claro que é muito diferente estar aqui, que eu não tô... É uma nova cultura, é um novo país, é diferente até o fuso horário para conversar com a minha família que está no Brasil, mas eu creio que eu estou passando bem por isso e os companheiros também estão ajudando muito com isso, me fazendo com que eu me sinta em casa, conversando comigo, me ajudando com as coisas que eu preciso, ajudando com a língua também, porque tem algumas pessoas que não falam inglês e meu inglês também não é muito bom. Então, esse período de adaptação aqui em Erzurum está sendo muito bom, porque os companheiros e o treinador também, ele está me ajudando muito com isso, para que eu me sinta em casa aqui mesmo. O que ele está pedindo nos treinos? Nos treinos ele pede para que eu fique livre, para que eu fique solto, para que eu jogue o que eu sei. Pouco a pouco ele pede mais coisas sobre tática e sobre isso, mas a princípio ele conversou comigo, falou para eu ser livre aqui e jogar tudo que eu sei. Öncelikle başarı dilekleriniz için teşekkür ederek sözlerime başlayayım. Burası aslında tabii ki farklı bir yer, sizin de bahsettiğiniz gibi. Farklı bir kültüre geldim, farklı bir ülkeye geldim. Saat farkı olan bir yere geldim öncelikle, ailemle birlikte konuşurken bile bu saat farkını tabii ki göz önüne almam gerekiyor. Yeni bir yer, kolay değil tabii ki adaptasyon süreci, ancak şunu söyleyebilirim. Takım arkadaşlarımın hepsi, buradaki bütün insanlar sanki ben evimdeymişim gibi hissettiriyorlar ilk andan itibaren. Dil konusunda yardımcı olmaya çalışıyorlar. İngilizce konuşan arkadaşlarım var, konuşamayan arkadaşlarım var. Benim de İngilizcem belki çok iyi değil ama onlarla dahi çok iletişim kurabildiğimizi düşünüyorum ben. İletişim anlamında çok iyiyiz ve kendimi gerçekten geldiğim ilk andan beri evimde hissediyorum. Hocamızla ilgili olarak, hocamızın benden talepleriyle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Hocamız geldiğimiz ilk günlerden beri bana hep konuşarak neler istediğini, neler yapmam gerektiğini anlatmaya başladı. Zaten bunların adım adım olacağını ben de biliyorum. Hocamız da bunu gayet ifade etti. Kendimi rahat hissetmem, iyi hissetmem gerektiğini söyledi. Taktik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Saha içinde hocamızın benden en büyük talebi rahat olmam ve tabii ki taktik anlayışı sahada en sonuna kadar gösterebilmem. Ama bunda dediğim gibi adım adım ilerleyeceğimizi düşünüyorum ben. Tekrar hoş geldin diyelim, başarılar dileyelim. Outra vez bem aqui, boa sorte aqui no Trabzonspor. O desempenho de você, e aí todo mundo gostou de vocês, você está dando tudo, e a gente espera que você vai continuar assim. E a minha pergunta vai ser os atacantes até hoje aqui no Trabzonspor. O Trabzonspor sempre tinha atacantes bons, sabe? Sempre fizeram muitos gols aqui, abriu uma página nova aqui, saíram com o Solot, como Cornelis, como Banza, como Nacho. Isso ele agora está jogando uma Liga Elite, ele está jogando na Espanha, no Atlético de Madrid, um dos melhores atacantes do Atlético de Madrid, ele jogou aqui, saiu daqui. Eu queria perguntar sobre os seus objetivos aqui no Trabzonspor. O que são os seus objetivos aqui no Trabzonspor? O que você quer dizer sobre os seus objetivos pessoais?
Obrigado de novo pelas boa sorte e sobre os jogos, eu tô sendo livre, eu tô fazendo o que eu gosto, o que eu amo e uma coisa que foi o princípio foi o treinador que ele falou para eu ser livre em campo, então foi isso que eu fiz nesses jogos, ser livre, jogar o meu jogo e foi muito bom fazer gol naquele jogo, porque é uma coisa que já no primeiro jogo, como titular, faz gol, já é uma coisa que é boa, que passa com confiança, e sobre entrega é uma coisa que eu faço sempre, então podem ter certeza de que toda vez que eu for para campo, eu vou dar tudo em campo, eu vou entregar, vou dar tudo pela camiseta. E sobre os atacantes que passaram aqui, sim, é uma coisa que eu soube quando estava antes de vir, comecei a pesquisar um pouco dos atacantes que passaram aqui, e sim, esse foi um dos motivos que me fizeram vir para cá, porque eu analisando com meu irmão também, mas eu assistindo jogos também e analisando um pouco sobre o que eu sei, eu vi que muitos atacantes bons, eles estiveram aqui e, claro, eu quero seguir os passos deles, fazer muitos gols aqui, ter uma grande passagem aqui e, se Deus quiser, ir para, como Sorloth, ir para uma liga diferente assim, para que eu siga os passos deles também. Öncelikle başarı dilekleriniz için teşekkür ederek yine sözlerime başlamak istiyorum. Aslında kendi maçlarda gösterdiğim performansımı şöyle özetleyebilirim. Ben en sevdiğim işi yapıyorum. Bu hayatta en çok sevdiğim şey futbol oynayabilmek, futbol oynamak, sahada olabilmek. Dolayısıyla sahada olduğum her saniye elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Formamız için, bu takımın renkleri için her zaman da böyle olacak. Elimden gelen en iyisini vermeye çalışacağım. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi maçlarda oynayabilmek, elinden gelen en iyisi yapabilmek belki çok önemli, ama bir hücum oyuncusu adına gol atabilmek de çok önemliydi. Benim adıma hazırlık maçı dahi olsa o golle başlayabilmek, ilk 11 oynadığım maçta golle başlayabilmek özgüven açısından da benim adıma büyük katkıları oldu. Dediğim gibi ben ne zaman sahada olursam olayım her zaman aynı katkıyı vermeye, aynı mücadeleyle birlikte takıma yardımcı olmaya çalışmaya devam edeceğim. Burada oynayan hücum oyuncularıyla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Benim de buraya gelmeden önce yaptığım araştırmalardan bir tanesiydi bu konu. Çünkü daha önce burada oynamış, başarılı olmuş hücum oyuncularını, santrafor oyuncularını görmek, onların neler yaptığını görmek benim adıma da önemliydi. Hatta beni buraya getiren sebeplerden bir tanesi de burada daha önce oynayan santrafor oyuncuların çok başarılı olup farklı liglere gidip orada da kendini kanıtlayabilmeleriydi. Dolayısıyla ben de onların yolundan gidip onların bıraktığı izleri takip edip aynı şekilde başarılı olmaya çalışıyorum. Sizin de verdiğiniz örnek gibi Sorloth yine Avrupa'nın en gözde santraforlarından bir tanesi şu an. O da burada oynadı, burada başarılı oldu. Ben de onlar gibi o yolu takip ederek, onların bıraktığı ayak izlerini takip ederek farklı bir lige gidip orada da yine kendimi kanıtlamak istiyorum ileride. Hoş geldin diyelim. Bem-vindo aqui. Hazırlık maçında da Os dois jogos amistosos que você jogou, você estava muito forte, você funcionou bem, com muita força, mas você sabe que tem muitos atacantes aqui bons também, você tem uma competição, o Nath, você, os outros atacantes também, e claro, os objetivos aqui no Trabzonspor. Obrigado de novo. Sim, sobre a entrega nos jogos. Como eu falei um pouquinho antes, uma característica minha, sempre dar tudo de mim em campo, usar o meu corpo, usar a força, usar um pouquinho da velocidade que eu tenho para atacar o espaço, para pressionar e segurar a bola quando der. E sobre o Nath e sobre os outros atacantes, sim, eu conheço ele, é um cara que passou na Bélgica e um pouquinho antes de ir para cá, eu vi que ele tinha vindo para cá uma semana antes, mas eu creio que eu vim para ajudar ele, não só ele, mas como clube todo, como todos os atletas que estão aqui. E é claro que tem essa coisa de
concorrência, mas como pode jogar só um, podem jogar dois juntos. Isso aí eu não sei, isso é com o treinador, é ele que decide. Mas a intenção minha não é ficar brigando com os outros atacantes sobre vaidade, sobre essas coisas. O que eu vim aqui é para ajudar o Trabzon e eu não sei se for começando, se é no banco, eu quero ajudar e fazer muitos gols aqui. Öncelikle şöyle bahsedebilirim. Çocuk teşekkürler öncelikle başarı dilekleriniz için. Sahada olduğum her an, aslında bir önceki soruda da benzer yanıt vermiştim ama sahada olduğum her an elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu bazen vücudumla birlikte topu koruyarak oluyor. Bazen hızımı kullanarak, boş alanlara koşu yaparak oluyor. Bazen kenarda olsam dahi takım arkadaşlarıma destek vererek oluyor. Nerede olursam olayım, sahanın neresinde olursam olayım, tek amacım, ilk amacım her zaman Trabzonspor'a yardımcı olabilmek. Sizin de bahsettiğiniz gibi Onaçu gibi önemli bir santraforumuz var. Başka hücum oyuncularımız da var. Çok önemli oyuncular. Hepsi çok yetenekli oyuncular. Ancak benim daha önce de bahsettiğim gibi karakteristik özelliklerimden bir tanesi mücadele edebilmek. Ben de yine burada hem onlara yardımcı olabilmek, hem onlarla beraber bu sağlıklı yarışmanın içine girebilmek, bu sağlıklı belki kavganın içinde olabilmek, oynayabilmek adına bütün takım arkadaşlarım gibi. Çünkü Onaçu'yu gelmeden önce sizin de bahsettiğiniz gibi ben tanıyordum. Çünkü Belçika'da da oynamış bir oyuncu. Ben de aynı ülkede oynadım. Dolayısıyla benden yaklaşık bir hafta önce buraya imza attığını, buraya tekrar döndüğünün farkındayım. Önemli bir oyuncu tabii ki. Ama saha içerisinde oynadığımızda tek santraforla mı oynayacağız, iki santraforla mı oynayacağız? Bunun kararını tabii ki hocamız verecek ya da kim oynayacak, kim oynamayacak? Bunun kararını her zaman hocamız verecek. Aslında hedeflerimden bir tanesi de bu. Ben saha içinde tabii ki olmak isterim. Bütün oyuncular gibi, herkes gibi oynamak isterim ama saha içinde olsam da olmasam da, yedek kulübesinde bekliyor olsam ya da dışarıda da bekliyor olsam ilk amacım, tek önceliğim Trabzonspor'a yardımcı olabilmek. En büyük hedefim de bu. Goller atarak, elimden gelen en iyisini yaparak sahada bulunduğum ya da bulunmadığım her anda Trabzonspor'a faydalı olmaya çalışacağım. Tekrar Türkiye'ye hoş geldin diyorum. Otra vez, bem-vindo aqui a Turquia. Türkiye ve Eu queria Trabzonspor'a ilk perguntar. ayak bastığında kendisi Você için en chegou çok heyecan verici no olay ne Trabzon. oldu? Formayı giydiğinde. Aí você vestiu a camisa, como que você sentiu? O que você sentiu depois de fazer o primeiro gol também? Eu queria perguntar. Algumas vezes eu vi nos jogos que você estava jogando de extremo, estava de ponta. Aí o que você acha sobre isso? Que dá para jogar essa posição? Né? Obrigado de novo pelas boas-vindas. Sobre o primeiro dia foi uma coisa incrível, foi muito doido assim quando eu cheguei, porque eu não esperava a recepção que eu tive no aeroporto a princípio. Eu já cheguei e já falei, caramba, eu tô em outro país e aqui eu tô em outra cidade, uma cidade que vive realmente o futebol. Então, então as primeiras impressões que eu tive foram maravilhosas, não só sobre a cidade, mas sobre o clube. Quando eu cheguei lá, quando eu conversei com o treinador também, e claro, quando eu coloquei a camisa, foi um sentimento especial, porque como eu falei nas primeiras entrevistas, eu vejo como um passo grande para mim, um passo grande na minha carreira em si. Então, cara, foi muito bom, foi incrível quando eu coloquei a camiseta e foi um sentimento muito especial, com toda certeza. E sobre os jogos, sim, a ponta foi uma posição que eu fiz já quando eu tinha dos meus 12 aos 15 anos. É claro que faz um tempinho que eu não faço essa posição, mas caso o time precise, caso o treinador precise, é claro que eu faço essa posição também. Öncelikle yine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum başarı dilekleriniz için. Buraya geldiğim ilk an aslında benim adıma çok özel bir duyguydu. Çünkü havalimanında o karşılaştığım o görüntüyü gerçekten hiç beklediğim bir görüntü değildi. Çünkü burasının çok farklı bir ülke, çok farklı bir şehir olduğunu farkındaydım. Zaten bunun da bilincindeydim. Ama oradaki karşılamayla birlikte buranın gerçekten futbolla yaşayan, futbolla nefes alan bir yer olduğunu tekrar görmüş oldum. Hocamızla konuştum ilk geldiğimde. Daha sonrasında formaya giydim. Hocamızla muhabbetimizi yaptıktan sonra, gerekli konuşmaları yaptıktan sonra formaya giymek benim için inanılmaz bir duyguydu. Çünkü çok özel bir duygu. Bunun tarifi aslında çok zor. Çünkü büyük bir takıma önemli bir yere geldiğimin farkındayım. Ben de formayı ilk giydiğim an, ilk gol attığım an çok farklı hissettim kendimi. Çok özel bir andı benim adıma. Maçlarda farklı pozisyonlarda oynayabilmekle ilgili şunu söyleyebilirim. Daha önce oynadığım bir pozisyon aslında kanat oyuncusu pozisyonu. Belki uzun bir süre oldu. Daha genç dönemlerimde 12-15 yaş arasında bu pozisyonda oynamıştım ama oynayabildiğim bir pozisyon. Daha önce oynadığım
bir pozisyon. Ancak benim daha önce de söylediğim gibi aslında pozisyonun ya da oynadığım yerin benim adıma çok bir önemi yok. Önemli olan takımımızın, hocamızın ihtiyaçlarına karşılık verebilmek, takıma yardımcı olabilmek. Eğer o gün kanat pozisyonunda ya da o saniye kanat pozisyonunda takımın bana ihtiyacı varsa, hocamızın bana ihtiyacı varsa o rolde tabii ki üstlenebilirim her zaman. Tá quente aqui. Bahsettiğin inzibat için senden beklentileri neler? Sistem içinde daha çok bitirici mi yoksa bağlantı kuran bir oyuncu mu olmasını istiyor? Ayrıca oyuncunun hangi yönünü oyuncu olarak hangi yönünü geliştirmek istiyorsun? Özellikle birebirde mi yoksa topsuz koşularda mı ekstra bir yüklenme yapıyor musun? Eu queria perguntar sobre a estrutura do treinador dentro do campo. A estrutura do treinador é para você fazer conexão ou ficar dentro da área fazer o último toque? Eu queria perguntar sobre isso e a segunda pergunta vai ser você como jogador, quais qualidades você acha que você tem que melhorar? Qual foi a Sobre primeira as vez que eu não entendi? expectativas do treinador, né? Fazer conexão ou ficar dentro da área fazer o último toque? Sim. Sobre isso que ele pediu, como eu falei um pouquinho antes, ele pediu a princípio para eu ser livre em campo, para eu fazer o que eu sei, mas claro, a princípio ele passou algumas coisas táticas que era para mim fazer, que a princípio era para eu fazer pouco de parte da construção do nosso time também, tanto sendo em primeiro homem, quando eu passei do zagueiro para o atacante para achar o meio, assim, ele pediu isso. E sobre os jogos, claro que eu sou um cara alto, sou um cara de área com uma boa finalização e eu gosto de fazer gol, então claro que eu sempre vou estar na área, mas eu gosto de jogar livre também em campo, de ir para a direita, de ir para a esquerda, de ficar ali no meio, como eu falei um pouco antes, fazer parte da construção do jogo. Então é uma coisa sim que eu tenho como característica, tá um pouco mais livre em campo, mas também tá na área para fazer gols. E qual era a segunda pergunta? E as qualidades que você acha que você tem que melhorar? Sobre o que eu acho que eu tenho que melhorar, é claro que eu sou jovem, eu tenho muito a melhorar ainda, porque eu não estou no auge, mas eu espero aqui em Trabzon alcançar meu auge, melhorar tudo que eu vejo que eu tenho que melhorar, como pode ser a minha finalização com a minha perna direita, é boa, mas para atacantes de nível top, eu creio que eu posso melhorar isso aí também. E eu acho que é isso, mais coisas de movimentação que são coisas que eu falei comigo, que eu ia conversar com o treinador para ele me ajudar. Eu comecei a conversar com ele um pouquinho sobre isso, para ele me ajudar com o próprio Nacho, que é um atacante de elite, que é um cara que é um pouquinho mais experiente que eu, então eu espero que essas coisas que eu creio que eu preciso melhorar, eu posso aprender tanto com os jogadores aqui que são mais experientes, quanto com o treinador, que foi um grande atacante aqui. Öncelikle bizim hocamızla yaptığımız konuşmalarda bizden en büyük beklentisi saha içinde kendimiz olabilmemiz, en iyimizi ortaya koyabilmemiz. Ben de tabii ki sahada olduğum her saniye kendi oyunumu ortaya koyabilmeyi düşünüyorum. Ancak tabii ki bizim belli görevlerimiz de var. Sizin de aslında sorduğunuz soruya istinaden şunu söyleyebilirim. Oyun kurulumunda yer almamızı da istiyor hoca santrafor oyuncuların kesinlikle. Çünkü stoper, orta saha ve santrafor bağlantısını mutlaka almamızı istiyor. Bazen orta sahadan gelecek toplarla, bazen direkt stoperden gelecek toplarla ya da bek oyuncularından gelecek toplarda o bağlantıyı sağlayabilmemizi istiyor hoca. Bunun üzerine çalışmalarımızı tabii ki her gün sürdürüyoruz. Bu bağlantıda da olmamız, oyun kurulumunda da bir yer almamız bizim açımızdan da çok önemli. Çünkü daha önce de bahsetmiştim aslında bir santrafor oyuncusu olarak belki de en çok mutlu olduğunuz an gol attığınız an. Ama oyun kurulumunda yer alabilmek, belki taktiksel disiplinin içinde bir serbestlik. Yani oyun devam ederken bazen sağa açılabilmek, bazen sol tarafa gidebilmek. Ama her zaman oyun kurulumunda da faydalı olabilmek istiyorum ben de. Hocamızın benden de büyük beklentilerinden bir tanesi bu, ama her zaman tabii ki bir taktiksel disiplin içinde olmak zorundayız, ama bu serbestliği tabii ki her hücum oyuncusu her zaman ister. Ben de bu şekilde elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum hocamızın istekleri doğrultusunda. Daha ikinci sorunuzla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Geliştirmem gereken yönlerim şöyle. Tabii ki genç bir oyuncuyum henüz.
Dolayısıyla geliştirmem gereken çok yönüm olacağını düşünüyorum. Ama takıma faydalı olabildiğim yönlerim de var şu an itibariyle. Boyum uzun diyebilirim. Boş alanlara koşu yapıyorum diyebilirim. Aslında bitiriciliğim iyidir diyebilirim. Ama geliştirmem gereken yönlerimden birkaç tane yönümü aslında şöyle sayabilirim. Çünkü sağ ayağımla ceza sahasındaki bitiricilik konusunda belki daha üzerine çalışmam gerekir. Daha koşularımı, belki hareketlenmelerimi üzerine konuşmamız, belki onları değiştirmem, geliştirmem gerekebilir. Ama dediğim gibi takımımızda zaten çok önemli oyuncularımız var. Ve hocamız da zaten benden önce burada santrafor oynamış. Efsanevi bir oyuncu. Dolayısıyla aynı pozisyonun oyuncusu olarak, geçmişte benim olduğum yerde oynamış bir oyuncu olarak hocamızdan da öğrenebilmeye devam ediyorum ben de. Hatta ona da soruyorum sürekli, eğer merak ettiğim ya da kafama takılan bir konu olduğunda. Yine takım arkadaşlarımız arasında çok tecrübeli oyuncularımız da var. Onlar da bana her zaman yardımcı oluyorlar gelişmem için. Amigo, tem papelzinho para limpar a cara? Por favor. İhlas Haber Ajansı Erzurum Bölge Müdürlüğü'nden Nihat Kılıçoğulları. Ben de önce Türkiye'ye, Trabzon'a ve özellikle de Erzurum'a hoş Bem-vindo geldiniz a diyorum. Trabzon, bem-vindo à Turquia e também a Erzurum. Eles de Erzurum aqui. E a minha pergunta vai ser sobre a pré-temporada aqui em Erzurum. O que você acha sobre a cidade aqui? É uma cidade alta também, a altitude aqui. Porque 11 dias aqui, mas o que você acha que a cidade está ajudando para vocês? O que você acha sobre esse centro de treino aqui? Eu queria perguntar o que você acha. Obrigado pelas boas-vindas também. Sobre a cidade aqui, achei ela linda, né? Foi uma coisa que querendo ou não, Erzurum é o lugar da Turquia que eu mais passei tempo. Passei acho que 2 dias em Trabzon e 10 aqui. Então a cidade que eu mais conheço, a Turquia tá sendo aqui. E é uma cidade que eu achei linda, querendo ou não. Você olha as paisagens, você olha as pessoas no hotel e até mesmo os fãs que estavam aqui, que vieram de Trabzon, mas eu creio que tem fãs que são daqui, então é uma cidade que eu achei linda, achei maravilhosa, e sobre a pré-temporada, ela está sendo maravilhosa aqui porque é uma cidade com hotel que tem toda a estrutura que a gente precisa, de academia, os quartos são bons e tudo que a gente precisa a gente tem lá, e o campo aqui é muito bom também, tanto que o primeiro gol que eu fiz com a camisa do Trabzon foi aqui em Erzurum, então é uma cidade que eu vou ter ela marcada na minha mente. E é isso. Öncelikle yine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Burası güzel bir şehir gerçekten, çünkü aslında şöyle ifade edebilirim. Ben Türkiye'de bulunduğum süreç boyunca en çok zaman geçirdiğim yer burası. Çünkü Trabzon'da sadece 2 gün geçirebildik. Hemen buraya geldim akabinde. Burada yaklaşık 10-11 gündür de burada sizin de bahsettiğiniz gibi kamptayız. Burası çok güzel bir şehir. Aslında şehrin tamamını belki gezme fırsatı bulamadık ama otelden baktığımızda gördüğümüz manzaralar gayet güzel. Bir futbolcu açısından da, bir kamp dönemi açısından da gayet iyi geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü hem otel şartları olsun, hem spor salonu şartları olsun, hem saha şartları olsun ve hava şartları da olsun gayet olumlu gittiğini söyleyebilirim. Benim adıma da Erzurum önemli bir yer olarak kalacak her zaman hatıramda. Çünkü Trabzonspor'a gelme, Türkiye'ye geldiğinde hazırlık maçı dahilse attığım ilk gol Erzurum'da gelmişti. Dolayısıyla benim adıma da her zaman çok önemli bir yer olarak hatıramda kalacak Erzurum. Erdem Şen Bein Spor. Hayırlı olsun. Ülkemize hoş geldiniz. Bem-vindo aqui ao nosso país. Sorumu soracağım ama a minha pergunta. öncesinde gözlerimi de söylemek istiyorum. Então, eu Uzun queria zamandır bu kadar explicar um pouco sobre a heyecanlı ve observação. coşkulu, Aí, é a basın primeira vez que açıklamasında vi um jogo assim com tanta assim, explicando tudo, com muita ambição. Eu queria agradecer ele por isso também. Estou feliz de ver você aqui. Süper Lig'in Antes de ver nosso país aqui, eu queria perguntar o que você acha sobre a liga, antes de vir aqui a Trabzon, sobre o seu estilo, quando você comparou o seu estilo aqui com a Turquia, o que você achou? E queria perguntar também se você já falou algum jogador que jogou aqui no Trabzon antes ou jogou aqui na Turquia antes, se você falou com algum brasileiro. Tá. Obrigado também pelas boas-vindas e pelas palavras. O prazer é meu de estar aqui, é um prazer imenso estar aqui falando com vocês e falando um pouquinho mais da minha pessoa. Então, uma coisa que está sendo muito boa, sim, para mim,
poder estar passando para vocês um pouquinho mais de quem eu sou, um pouquinho mais do Felipe fora e dentro de campo, e sobre o campeonato, sim. Eu sei que eu assistia no Brasil quando eu era pequeno, como eu falei antes, eu tinha um joguinho que eu jogava com o Trabzon e na Turquia, então eu conheço, e mais um pouquinho de vinho. Acredito que um mês antes de eu vir para cá, eu tava conversando com o meu pai, eu acho, sobre a Turquia, que é uma coisa que foi muito coincidência, que um mês antes de eu vir para cá, eu tive uma conversa com os meus pais sobre aqui, sobre a cultura. Também tem o Juliano, que é um jogador que jogou aqui, que eu tive com ele no Corinthians, e é um cara que no Corinthians, ele me criou no Corinthians praticamente, ele me pegou, me criou, e aí ele sempre comentava sobre o campeonato aqui, sobre as pessoas, sobre a cultura aqui, que é uma cultura que é linda, eu tô vendo isso agora, então tá sendo muito bom. E sobre o que eu sei sobre o campeonato aqui, é que muitos grandes atacantes, eles passaram aqui, fizeram muitos gols aqui, e pô, você pode ver que eu acho que é o campeonato que mais revelou atacantes bons, assim, sabe, que vieram aqui, tiveram uma fase de transição aqui e foram para outras ligas. E sobre o que eu sei sobre a liga aqui, é que ela é uma liga que é muito grande, com fãs incríveis que apoiam e que é um país que vive o futebol também. E teve mais uma pergunta? Não, é só isso. Foi isso mesmo? Merhabalar öncelikle sözlerime başlamadan önce sizin güzel sözleriniz için teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim yine. Burada olan kişi aslında Felipe'nin en doğal halini göstermeye çalışıyorum. Hem saha içinde hem de saha dışında olabildiğince kendini yansıtmaya, belki de size kendimi daha iyi, en iyi şekilde anlatabilmeye çalışıyorum. Buradaki bu duyguyu da size hissettirebildiysem ben de mutlu oluyorum aynı şekilde. Aslında geldiğim ilk saniye havalimanına indiğimde de benzer cevap vermiştim. Çocukken konsol oyunlarında oynadığım bir takımdayım aslında ben. Çünkü burası takip ettiğim bir takım, takip ettiğim bir ülke, bildiğim bir yer aslında. Şöyle de bir tesadüf de oldu. Belki aslında Trabzonspor'dan teklif henüz gelmeden önce, daha ben kulüple konuşmadan, tamamen tesadüfi bir biçimde babamla oturduğumuz bir günde, sanıyorum bir ay öncesindeydi Trabzonspor teklifinin gelmesinden. Türkiye hakkında konuştuk, Trabzonspor hakkında konuştuk, burası hakkında konuştuk. Dolayısıyla benim adıma da güzel bir tesadüf oldu. Babamla konuştuktan, annem babamla konuştuktan sonra buraya gelmek, burada olabilmek, burada oynuyor olabilmek benim adıma da ilginç ve güzel bir tesadüf aynı zamanda. Buraya gelmeden önce dediğim gibi yine hem konsol oyunlarından hem de arkadaşlarımdan burası hakkında önemli bilgiler almıştım. Çünkü Corinthians'la beraber oynadım. Giuliano aslında beni yetiştiren insan gibi. Çünkü benim bir abim gibiydi. Her zaman benim yanımda olmuştu. Hem burası hakkında, hem kulüp hakkında, hem de ligin geneli hakkında çok önemli bilgiler vermişti bana gelmeden önce. Dolayısıyla burası aslında gelmeden önce de bildiğim bir yerdi. Lig hakkında şunu söyleyebilirim. Tabii ki araştırmalarımı yaptım buraya gelmeden önce. Özellikle hücum bölgesi, santrafor oyuncuları adına. Şunu söyleyebilirim. Burada Avrupa'nın çok önemli oyuncuları buraya geldi. Dünyada çok başarılar kazanmış oyuncular buraya geldi. Ve aynı zamanda da burayı bir geçiş döneminde ya da önemli bir adım atabilmek adına değerlendiren, buradaki bulundukları süreci çok iyi değerlendiren oyuncular da buraya geldiler. Buradan ayrıldıklarında çok büyük santraforlar olarak buradan ayrıldılar ve önemli takımlara gittiler. Ben de onların bıraktığı ayak izlerini takip etmek istiyorum aslında. Daha önce de yine demiştim. Onlar gibi başarılı olabilmek istiyorum. Burayı da kendi adıma çok önemli bir fırsat olarak görüyorum. Son soru. Geçtiğimiz gün bir gol sevinci dansı yaptı. Bununla özdeşleşmesini istediği bir şarkı var mı, yoksa taraftarlar sahada şarkı mı istiyor? Então, outro dia, quando você fez o gol, a gente viu você dançando, sabe? Aí a gente queria perguntar sobre a música. Se você quer alguma música, se você quer escolher, ou se você quer que escolha os adeptos aqui, a torcida aqui. Excelente pergunta. É uma coisa que eu gosto muito, é a cultura brasileira, é a música do Brasil, que eu amo. E sobre a música, eu tenho muitas na cabeça, então em relação à música eu deixo
com que eles escolhem isso daí para quando dançar. Eles podem escolher a música e aí quando eu fizer um gol e tiver uma música marcante na cabeça, eu passo para eles uma música especial para mim. Öncelikle çok güzel bir soru. Aslında beni de çok güldüren bir